Luangan ibana. Tongod di bulan puasa berdala di madua halak doli-doli tusada luat laho mangalului parkarejuan. Disukuni mapangisi ni luati manang na adong karejo si karejo nasida. Alay sude madok dang adong karejo di luaton. Hape dungatung luja nasida huhut mawas male jaladang adong lapo panuhoran si panganon. Nian adukya do lapo na buy mangalop mi instan. Alay ala tongon bulan puasa gabi tutup do parlapoi ala maruga musilom do sude pangisi ni luati. Dungi di baranihon na sida mamanutu jabu ni parjabu pinopat inganam mangulo satokin ninna rohana sida. Jala burju rohani parjabui laus disuruh mana sida masuk. Alay nunga makatahian na sida taduk maugamot tasilum asa diloas sita marporngin jala dilehok kita mangad dijabui. Alay nasada tung maralo situtudo rohana maswadahun ugamona gabi tung marukil do pakilalaan na alani i. Di suku parjabui mana sida sia dia do hamu nunga loja hamuate dungi suku-suku na parpudi ahado ugamo muna. Pitor hatop do sahalak mangalusi asa pitor las rohanya mataon ninna rohana silum dua mang. Alay na sadanari tung sobarhani do maswadahon ugamona tung pemarukil di dokdo moluau Kristen do amang. Dungi do amat tema ala silum do ho hape laho maho tubilutan disima jolo ho istirahat pai madapot marbuka puasa anon. Tunamad do Kristeni di do lahu maho tu dapur adong do si pangano disi manga maho jala minum nunga mawas malehon waeng pitor dia lusi na mangaku silumima ahu pe mawas maledo amang alay do amat taima ay bula puasa don waeng mar puasa maho do ngamon na Kristen do ibana jadi dang mar puasa pitor lam galima pakilalan ni nasobarani makajongcokon ugamonay niripu do gawe parsaulian hape harugiado wilwa nai dang hape paswada honoton ugamo ni iba. Awak kadongan sikok ma naidok ni turpuki ope unang homaila makatidak ko tuhatay jala unang hayla honau natarhurung kumokop ibana dohot mahotahe makokok barita nauli sian haguguon ni debata 2 Timotius 1 ayat 8. Saita hatidak ko matuhatay barita homa ditiki na une doho ditiki na so une. Amen.